jewe nitwa Muhwanya Jeremy nkaba nahoze ndimo gwiza tunga mugaba amagara yaranyankiye kandi mwahora mumbona mu manama komakomeye yamarabu naramugaye hamwe na mutamakazi wiwanje we ntakivaho twaragiye kwivuza mu gihugu cyo hanze tujana n'abana batatu baduherekeje bazi ko tutazogaruka baratuvura turaronka kamitende ubu hariko harahira imyaka 3 dufise agahengwe harabaye rero ikiganiro ibururi kuri stade baranyakiriye ndavuga ibingoye ishira hamwe mugisha n'ijya abana biwanje baraduhaye inzu kugira dushobore kuyidandaza dushobore kwishura amadeni twafashe mu gihe twagenda kwivuza kandi iyo nkuru nyiramwara yumvise ko baranyakiriye abavugizi bawe niho bari none nyene icubahiro umukuru w'igihugu ubutungane buri ngaha ni hamwe nyene bavuga ati amawusizi y'umugabo ava kure narayereye mu maso sinkibona banyuriza amayesikariye ngira gute birava biranga uwanguriye iyo nzu yampaye miliyoni 70 ni sheke y'imiliyoni 170 iyo sheke ndayifise ngaha barahava rero twabonye ko byanse nditura iperereza kuko iyo muntu yavuga ko akora mu iperereza kandi handiko ndavuga nawe nyene yo bari ngaha n'umusumye w'urusaku iperereza rirabibona rirangira amatohoza iperereza Imana irakarihezagira barafata dokima z'ubuguzi ahantu twagirira amasezerano ku miliyoni 200 acagenda hindura ayo masezerano ahashira miliyoni 400 ndabifisa ajya muntu yashikanya ngaha arabifisa haje afata izo miliyoni 200 agenda akoresha dokima yindi y'imiliyoni 80 nezi aca yiruka ndi mu bitaro namaze ukwezi ndi muri semuseka aragirisha transfer byose birahera ngeze kuva mu bitaro kugenda kuraba ko yamahera yagiye kuri konte nsanga nguye konte yugawe mu bihumbi 2016 ibanki yarandikiye sentare ndabifisa ibabwira yuko iyo konte ko yugawe muri 2016 sentare yarandikiye notere arishura kubwo buguza bwaniye ko bwaciye mu nzira zitarizo ntuze banki BHB irandika ivuga yuko izo sheke zibiravuga ko yampaye ko ari ububeshi imwe ko ari we yayifatiye y'umuruyoni n'iyindi y'ibihumbi 80 none nyene icubahiro umukuru w'igihugu wagerageza kandi abanyagihugu turagukunda yamara hari bidashoboka ubutungane je nibaza ko bugwaye bukwiye kuvugwa byukuri bukwiye kuvugwa uyo muntu mwiperereza yanyandikiye ngo agiye kusubiza iyo titere itariki 7 z'ukwezi kw'indwi 2023 barasinya muri sentare nkuru kuru d'appel imbere ya procureur arandika ari kumwe n'umushingwa manza wiwe ko agiye gusubiza iyo titre itariki 11 z'ukw'indwi 2023 ngize aragenda kumushikira nganje yahahora yanyakiriye akambwira ati mbe Muhwanya we uronderika tije ngo murenganure ati byawe narabibonye ati yamara genda kwa procureur ashire ibyo bintu mu ngiro ntibyakunze nyene icwahera umukuru w'igihugu icyo womfasha idosiye ngiye ujya mu ntarayifisa iyo sheke y'imiliyoni 150 mvuye ndayizererana ngendo kunyene aha nukubona simbona diabete yaragurutse mu maso ndayizererana ivyo bipapuro byose ndabifise biri hajya mbarira ubutungane bundenganure bangirira ikigongwe kuko ndarushe pe uyo muzi bururi abambonye bavuze bati mutama bati kibazo cyawe kirakemuwe none rero nyandi cyubahiro ndenganura fisa marira menshi cyane bansubiza iyo titere procureur ashire mu ngira ibyo bintu ubu yaraburanye sentare zikamweza kubyica ubu rero yashize agatima mu ntuze ngo bigiye muri civile
aba yagira akababwira ngo nzosigara ndaburana n'abana bamuhwanya kimuhwanya carapfuye. Nibyo murakoze nyanicware mukuru w'igihugu. Procureur General Ngaga yewe. Ari ngaha. Procureur General de la République ministre. Wewe uco mubwira procureur kandi ntibimarindwe. Uzoca unyandikira message nyuma y'indwi ubonye bitarahera. Uzoca unyandikira kuri WhatsApp bishikira. Ntanje nibaritsa. Ministre aravyumva ngaho nicariho canje.